Assalamu alaikum warahmatullah. Ibá óilde Sufurani eskine zibá dehón onora. Ibár afon báinar sákkatkar. Ibár afon báinar sákkatkar aññí onoráre fúnair. Ibá yó, ibá yó. Ibá yó duanot di feçáito de, ítar duanot. Ítar duanor mazé di feçáito de, ítar nam óilde Ekbal. 10 bosór age aññí ibár, ítar loiyaré, ibáre aññí dóijjilam. Iyá ibáye añáre ocikar goijjé. Kuran córif dóri hoibó hoil. Onora gom gorí kiyal goijjón. Kamla hur otturot tákite, ina aró hono mane gótona. Ar yó di beçai to, ikká duan di beçai. Mobile tumal bigun aindó ki aindó. Tiya nole to añí beci báfitam. Ítar duanot mani óilde ítar duanot. Ítar duanot mani óilde ítar duanor mazé di feçáito de, ítar nam óilde Ekbal. Fua íte, íte hoódde íba óilde 9 bosór agor hotá hoódde fua íba iyá. Ji, 7 óite 9 bosóror bútoror hotá hoódde iyá. 7, 8, 9, 3 bosóror bútoror hotá hoódde. Kamla hur otturot tákite, ina aró hono mane gótona. Ar yó di beçai to, ikká duan di beçai. Mobile tumal bigun aindó ki aindó. Tiya nole to añí beci báfitam. Tiya hán nole to añí mane báfitam na, tiya age di félai to hé mone hoitam tiya nole to. Tiya ki goitte di beçaito, mane ki goitte di beçaito. Baikke saát dóra lagi beçaito. Mane di beçaito, hon tiya nole to añí beci báfitam, hoitam. Na tiya hán nole. Hoto nole di din foro di félai añí ho. Iyán húni dóri nile. Añára dekí dóri ni, aró hoddúr bála goijjé, Allah hoddúr laimmé. Ónor di, ónor bíça mazé zaga nai, ítara hal ki óito? Bíça mazé zaga diyo, tarfore ítara guccí diya, ítarare failló, ítara taimor di magrim diyo. Yá mogor añára no saité, añára to ín giyan no gorí. To tará cúndor gorí duwa bát to hoó na, añára yían sailam. Beci gom no, gom no. Ar ki hoitam? Nizor feçor dui saide ar ki hoitam? Gucir bútore to zargói. Mane ki hoibar nai, ki hoibar nai. Manúic sodin to, manúic bóle manúic. Ói se ta agora hámaká manúic to. Ar age ki hoibo, beci ki ba, endilla gorí na, ar feçottú nili bóli beda, añí to din sot nili, ar feçottú nili beda. Ar to dukko fua asé. Añí kena cótani gorí. Añí ze manúic faba somot haz gorí de. Añí kena zulum mati. Ar zulum mati mane alga furuc loi mati mane guna noni. No buzar din mani. Mani to buza foribo. Ar nize no buzile ar zone hono buzibo. Hotá niki maya, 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 kemot ai beci borbad giyói. Dani je nela dugu tigi ne halla gi tigi boi tare bala. Ó bazi, mor fuare homot dir bafe bote hoile, hare hoiyum, bafe bote hoiye na. Hotá no buza. Bafe bote hoi, ar honi gore hoibar tor hoile to, hoile cec, no hoile cec. Bafe bote hoi are hoile azzum, azzum mari felai. Ibá gom gorí akuaicca suro fut. Tarik 10 bosór baade ken dóra foillo sur ibá. 10 bosór. 10 bosór ibá gom gorí ibá, gom gorí azanta sur ibá, 10 bosór keéngorí dóra no foillo fut. Assalamu alaikum warahmatullah. Yá, yá hono dóra no foitto. Yá dóra foijje de 10 bosór to ham ín gorí aiyér. Gorí baade dóra no foitto, dóra foijje de Allaye dóra diyé de uá. Direct añár gór, bíça, añár namor mazé zaga, añár zíyor namor zaga, íinoré ítar ek baillar buddí loi, íbar namot gorí besi felaiyaré, arek zagar mazé zaiyaré, aññí hoói no faribá, oinno zagat zai, zaga loi, gór loiyaré, ítar loiyaré zena goríbolla suzuk goijjé de. Kintu Allah to sai táikke. Allah sai táikke de no ni, ó bazi ókkol, Allah sai táikke. Allah sai táikke, te Allaye háitto no de uá. Zodi aññí zodi 2 mac hóbor no faitam, ítar loiyaré hotá baingge de, ítar beçi uá sári felon, 3 lokko thiañ don, te ítar loiyaré ibá añár thiañ gín loiyaré, 9 lak thiañ gín loiyaré, ar zagar mazé zaiyaré, ítar loi sonsari goríbou goi. Kintu zaga besiyaré 3 dinor bútore añár hanor mazé hóbor faiyí, hóbor faiyaré íba duñra duñrit ar cóm gorí no fari. Eén Allaye añáre rahám goijjé, añár Allaye. Sufurani magiye ítar laingar sinta goijjé, añár Allaye añár sinta goijjé. Añár Allaye añár sinta goijjé. Allar cúkuriya. Allah ziyán goijjé, yián bála goijjé. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.